Into esiyenza mnandi. Elengichazela. Masumamatheka. Elengishameke. Le nto siyenza mnandi. Ndinibize lapha uzonixelela iindaba ezimnandi. Kuphela into yaziyo zindaba qiya ukuba nengqondo. Uvele uyichamele ke wena ipati. Yewethu asinaxesha laloo nto khawuthethe. Namhlanje ndiye kwagqirha. Bathiwa ndikhulelwe. Hey! Yho! Hayi bo, dadewethu kutheni ngathi awonwabanga nje namhlanje? Hayi bo, dadewethu. Ewe dadewethu wena sisi kaloku sesifana nefemeli njengoku sesihlala kanje sesihlala apha sonke. Ewe hayi ke eyokumitha yinto eqhelekileyo andizuvuyela ukumitha kwakoti mna ndiphambani naloo. Hayi asifani nomndeni. Sawulibele nabanganasazi. Silala egumbini elinye, ewe silala egumbini elinye. Yiloo nto sibizana ngoosisi noodadewethu. Hayi le nto uba silala egumbini elinye. Nyanisile. Niqinisekile ukuba yiloo nto kuphela? Ya ewe sisi Mbhenga siqinisekile yiloo nto kuphela. Oh, okay ke koti. Ngoku lo mntwana bathe uyintoni xa bemjonga? Kuthiwe yinkwenkwe mama. Oh, halala mntwana. Ukusukela ngoku ke uzoyeka ukusebenza, uzosebenza apha qashiwe. Xa kuthethwa ngepromotion kuthethwa ngeento ezikanje ke eki. Anti! Hallo Makoti! Khandibizelwe Agnes sisi. Umdala ke lanto ibiza igama lakhe. Hayi bo uyazi njani ke ngoku loo nto? Oh hayi never mind. Ya, ufunani? Amanzi. Ke ngoku xa ufuna amanzi ndingenaphi mna kuloo nto? Ndifuna uyondikhelela and akafuna ndim afuna ngumntwana. Ngumntwana? Agnes, khawenze le nto itsho ngumakoti. Uyayazi nje into yokukhulelwa uba yonke into oyifunayo isifuna umntwana. Hayi ke ngoku. Nango ke. Uthi wasele wena. Hayi bo, siyathetha nokuthetha kanti. Uba ke wenza le nto kuthiwa yenze Agnes, uyeke imibuzo. Yho, yaze ndavelelwa emhlabeni khazi uba nindishiyelani boodlamini. Nako ndilandelwa ngamashwa. Yho. Ati! Koti, ndicela amanzi. Apha etafileni epheli ngezantsi koti. Ndiyayazi loo nto nozici. Oh, bizela nto ke ngoku mna. Oh, ufana okhelele. Mancane ke koti. Oh. Nangamanzi. Yo, yazi unana uthi ufuna shushu. Oh, hayi sisi wena bilisa hloko. Nozi kancinci nje. Yo, hayi. Koti. Uthi unana ziwafakiswekile. Oh, akho ngxaki sisi. Yo. Nozi uthi ucela uwafake nobisi. Okay sisi. Yo, hayi. Oh Nozi. Sisi. Yo. Okokugqibela uthi uwafake nekofu. Sokwenza njalo sisi. Yo. Yo, kwaze kwamnandi kuba ndim. Oh, hayi sisi, ndicela uzundibale nam apho tana. Ngicela bentona sisi? Ndithi ndicela undibale kwiti leyo yenzayo Nozici. Kwiti? Hayibo, yintsinyane lenzayo nje mosi. Hayibo, kanti kuthi wenza ntoni wena? Ntsinyane lo mtshakazi uthi ufuna amanzi, xa ngasakuye uthi ufuna tshisayo. Uthi afuna ngumntwana, uthi ndifaka ubisi nekofu neswekile. Ke ngoku wena apha engqondweni yakho kwangafiki kwanto nje. Kunayo kona sisi. Ey lo mkhosi kanjani lo? Sasiyothi. Mama yazi ekuseni ndicele amanzi ku-Anti Nozi. Khangayenze kwayiloo nto lapho ebefuna ngumntwana. Nozici nyhani le endiyivayo. Uqale kangamanzi madam, kodwa ekuhambeni kwexesha ndabona ukuba awungawo amanzi angancedisa phaya. Noba yintoni ukoti athi yenzeni, yenzeni. Noba angathi gxumani, gxumani. Nibuze ukuba kangakanani ningabe nigoloza apha. Siyevana? Madam. I mean sisi. Nakutya. Mama uthi unana ucela u-Anti Nozi ahambe otyela phandle. Phuma Nozi. Mama, uthi unana ucela uqhwabe u-anti ngempahla. Madam, ndamkhulelwe. Jesus! Jesus!